आज स्पेसिफिकली से हमारे youth IPFT, senior IPFT, IWFT के लोग आज ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे संग सोहेल है, ये आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे, वाइस चेयरमैन है यहाँ में, और ये आपको एक्सप्लेन करेंगे कि कौन-कौन आ रहे हैं। इसके बाद मैं जा रहा हूँ खोवाई, उसके बाद रेमथुम जा रहा हूँ, और रास्ते में एक परिवार से मैं कांग्रेस में एक परिवार को लाऊंगा। वो परिवार सीपीएम का गढ़ है 1951 से। उनके परिवार के सदस्य को भी, दशरथ बाबू के सदस्य को भी आज कांग्रेस में मैं ज्वाइन कराऊंगा। दशरथ बाबू का फैमिली? हाँ, ये अभी of course IPFT का है। सर, कितना फैमिली है? आप सोहेल। 40, 40 फैमिली। 40 परिवार है। सबके आईपीएफटी और हाँ, आईपीएफटी और सीपीआई में मिक्स्ड है और भी ज़्यादा है, आज आ नहीं पाए, थोड़ा फेस्टिवल है घर में, तो बाद में वो कर देंगे। आज देमथुम में कम से कम 300 परिवार ज्वाइन करेंगे। जो डॉक्टर के साथ हो रहा है त्रिपुरा में, मैं डॉक्टर कौशिक से भी टच में हूँ पिछले 10-15 दिन से, और जो डॉक्टर के साथ हो रहा है, जो साबरूम में हुआ, जो यहाँ में हुआ है, ये बहुत शर्म की बात है कि जो डॉक्टर्स हमें, हमारे ख़राब समय हमें देखते हैं, उनको हम सुरक्षा नहीं दे सकते। अगर डॉक्टर ही असुरक्षित अपने आप को, उनको लगेगा कि वो ही सुरक्षित नहीं है, तो वो हमको कैसा ठीक तरीके से देखभाल करेंगे? ये बहुत शर्म की बात है कि हम अपने डॉक्टर को ही प्रोटेक्ट नहीं कर सकते हैं। और हमारे हेल्थ मिनिस्टर सुदीप राय बर्मन ने भी कहा था, एसपी को कहा था कि जिसने ये डॉक्टर के खिलाफ ये हमला किया है, उनको अरेस्ट करने के लिए, उनके अगेंस्ट कार्रवाई करने के लिए। लेकिन अगर minister, health minister खुद बोलकर एसपी एक्शन नहीं लेता, तो इसका मतलब क्या है कि ये सब जो गुंडे हैं, उनको पॉलिटिकल प्रोटेक्शन मिल रहा है। अगर पॉलिटिकल प्रोटेक्शन नहीं मिलता, तो एक जब मिनिस्टर खुद ने कहा है कि आप उनके अगेंस्ट कार्रवाई कीजिए, उनको अरेस्ट कीजिए, आप नहीं कर रहे हैं, बहुत शर्म की बात है। और हमारे डॉक्टर्स जो हैं, बहुत दूर दूर जाकर काम करते हैं, उनका भी परिवार है, उनके परिवार को भी लगता है कि आज मेरा पति या मेरी बीवी कहीं जा रहे हैं, उनको सुरक्षा मिलेगा कि नहीं। ये बहुत गलत चीज़ है कि हम डॉक्टर के ऊपर ऐसा दुर्व्यवहार कर रहे हैं। और स्टेट को डॉक्टर को प्रोटेक्ट करना चाहिए, ना कि वो गुंडे को जो उनको पीटते हैं। कोई डिमांड है क्या आपकी स्टेट के? नहीं, नहीं, I demand an explanation and I demand that those people who have arrested, who have beaten up, they should be not only arrested, they should be suspended from their political parties, and example should be made. इनका एक example बनना चाहिए कि आप किसी को भी मारे पीटे, आप जो भी कुछ करें और पार्टी आपके खिलाफ कुछ नहीं कार्रवाई करेगी, ये कैसे चलेगा? और आज हम चाहते हैं कि आज हम नेताओं का प्रॉब्लम क्या है? कोई कांग्रेस party, BJP, CPM join क्यों नहीं करता? क्योंकि सबको लगता है कि ये पार्टी गुंडे का है। हम चाहते हैं कि अपना political image improve करे। आप ऐसे गुंडे को फ्री हैंड देंगे मारने के लिए, पीटने के लिए हमारे डॉक्टर्स को या कहीं और किसी और को, तो काम कैसे चलेगा? त्रिपुरा आगे कैसे बढ़ेगा? जो इलेक्शन हुआ है बुबागरा लास्ट 11 में, इसके बारे में आप कुछ कहेंगे कि इलेक्शन शांति से आज सुबल बाबू और हमारे senior vice president Piyush विश्वास जी दोनों दिल्ली पहुंच चुके हैं, एआईसीसी में हैं। एआईसीसी से इलेक्शन कमीशन जा रहे हैं और वहाँ में officially formal complaint दे रहे हैं कि रीपोल वापस होना चाहिए और जो रिटर्निंग ऑफिसर है उनको बर्खास्त करना चाहिए। ये आज दिल्ली में होगा। सुबल भौमिक जी और पीयूष विश्वास जो हमारे senior vice president है, लीगल लुमिनरी है, कांग्रेस के एआईसीसी लॉयर्स के संग जाकर आज ऑफिशियली कंप्लेन करेंगे रिटर्निंग ऑफिसर और यहाँ के रिपोर्ट नहीं हूँ, लेकिन अगर बीजेपी ने हमला करने का कोशिश किया, कांग्रेस को नहीं, त्रिपुरा की जनता को, तो त्रिपुरा का जनता भी जवाब देना जानती है। और मैं आपके माध्यम से बोलना चाहता हूँ, ये 8-10 गुंडे को जो दहशत फैलाते हैं, 18 तारीख को इलेक्शन ख़त्म है, उसके बाद आपका खुद का एमएलए, मंत्री आपको भूल जाएगा, तब आप देखिए हम आपका क्या हशर करते हैं। तो इसके लिए मैं सबसे निवेदन करना चाहता हूँ कि आपका अधिकार आपका वोट है। पाँच छः गुंडे आपको डरा नहीं सकते। पुलिस को भी मैं बोलता हूँ, बीएसएफ को भी बोलता हूँ, टीएसआर को भी बोलता हूँ, सीआरपीएफ को भी बोलता हूँ, लेकिन अगर वो गुंडागर्दी में निकले तो हम हर रास्ता निकालेंगे इनको काउंटर करने के लिए। हम गुंडागर्दी नहीं करेंगे, लेकिन पब्लिक हमारे साथ है और आप पब्लिक को मत दड़ाइए। वोट उनका हक है, उनका अधिकार है। उनको सीपीएम को वोट करना है, आईपीएफटी को करना है, कांग्रेस को करना है, बीजेपी को करना है, किसी को भी करना है, वो मुझे उस पर आपत्ति नहीं है। नोटा करना है, लेकिन आप पब्लिक को दड़ाइए मत और मत बोलिए कि इनको, आपका वो रोल नहीं है। और बीजेपी को कंट्रोल करना चाहिए ऐसे गुंडे लोगों को, क्योंकि बाद में बीजेपी का ही इमेज खराब होता है। ये सुबल भौमिक जी और पीयूष विश्वास जी दिल्ली में हैं, AICC, all India Congress committee के लॉयर्स के साथ आज इलेक्शन कमीशन में मीटिंग है। हम लोग ऑफिशियली कंप्लेन कर रहे हैं रीपोलिंग के लिए, और जो सीईओ है और जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं हमारे यहाँ में, जो पोलिंग वहाँ में जो गुंडागर्दी हुए, उनका बर्खास्त करने के लिए हमने ऑफिशियली डिमांड किया है। क्योंकि जब तक आपका काम, सीईओ का काम है कि free and fair election हो, आपका काम नहीं है कि आप एक पार्टी के संग पक्षपात करें। Jotono tabuk bubagrano chuba. Besibak like tabuk 80-90% jotono bubagrano chubana bagwi mane bwkha chong tongo do. Kintu baksa khai mane phairakya. Mane openly phairakya wng tongo. Mane nok bising tongtwi no chwng bubagrano support khainai hinwi chwngno sata. Puilano ang Khowai West Divisional Committee Youth IPFT ni President tongmani. Puilano ani amchaini joto lukurokno eba ani logi tongnai je leaders rokno tei chini party ni joto leaders rokno ang nakar sano. Tangwi hinmale ang jorao nokno inform khai maliya. Ang omo hai khe suddenly decision ma nakha. Tangwi hinmale norok lai thangnai 8 tarigo news o nukkhana, chini borom gwnang Sukla bai baksa chwng oro phaimani. Amoni kaisa reason tongo. A dino 8 tarik salo chini kaisa central o meeting tongmani. A dino chwng party no kwrak khlai narwknai eba samung khlainai hinwi. Phiyaba atkasa kok mililai wngwi ur nanglaimani bisingtwi chwng jani jani decision ma nalaikha. O jorao chwng tamo khlaikha hwnkhe chwng chini borokni bagwi hamkuknai eba chini dophani bagwi hamkuknai hinwi. Hinkhe aboni yagulo chwng uansukha, o moment o chwng tabuk party no torjakyawi chwng chini bubagrano hamjagwi chwng pal khlai logi ri mankha hinkhe chini bwskangni je problem rokno chwng hogwi simanani hinwi chwng bubagrano join ri phaimani. Adino chwng chini borom gwnang Sukla Noatia, ang sak baithang tei kwbangma division ni leaders rok tongmani. Hinkhe aphuru chwngno chini borom gwnang Sukla Noatia chwngno tubui Maharaja malai hinwi phaikha. Phiyaba malai jephuru Maharaja bai kok salaikha, Maharaja sao, "Norok to IPFT party ni, phiyaba norok party bo join khaina nangya, Congress o join khaina nangya, norok moral support riwino ano chubadi," hinwi bo sakha. Hwnkhe Maharaja bai chwng o kok salai gobo gosilaikha. Chwng Congress o join riya, chwng moral support riwino chini bubagrano Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi chwng chubanai hinwi. Phiyaba jephuru press meet khainai hinwi chwng achuklaikha, press meet khaina bagwi achuklaiphuru bo jephuru interview rwkha, bo sak sakno sai paikha je ang Congress o join ri paikha. Aphuru bo chini borom gwnang sir NC bai chini borom gwnang sir Mebar songno bo je koksil samani abo to norok joto lukurok nugwi tongkhana. Phiyaba ang aphuru omo hinwi uansugwi phaimani ya Congress o join rinai hinwi, ang just bubagrano moral support ri join khainani phaimani se. Phiyaba kami amchai joto jagao ani kok sorokha je Suhel Khowaini bo Congress o join rikha hinwi. Ang kwbangma bororok ani kormirok bai kok salaikha, borok mar khe dukhu nangjak, amo baha kosto nangmani bagwi ang adini hopung thwi maliya. Ang kosto nangmani bagwi ang chini borom gwnang MLA chini sir Brishaketu bai bo ang horo kok salaikha. Phiyaba ani bwkha belai kosto nangkha. Tangwi hinmale ang 2014 simi Tipraland bagwi ang kok piri phaio. Kwbangma problem face khai ang tini o jora jora sokphaikha. Aboni bagwi ang chini amchaini MLA no bo, chini borom gwnang Prashanto Debbarma no bo ang belai kheno hambai. Aswk jora tei nwng ano support riwi guide khlaiwi ano chubai tongmani bagwi dophani samung tangthani. Tai ang omo ya je ang IPFT o tini kwrwi hinwi ang je IPFT no hamya sanai eba Tipraland ni movement no ang hamya sanai, obo ang jibono saglak. Tang hinmale ang bo khoroksa o dophani borok, dophano hamjaknai. Ang jephuru phano norok jephuru Tipraland movement ni bagwi samung khlaikha hinkhe ang aphuru norok bai tongnai. Hinkhe tabuk o nangmani jora hinkhe ang bubagrano logi rina bagwi ang ma phaikha. Tai chini bubagrano logi riwi bwskangni je chini bubagra imang nugwi tongma rokno chini dopharok agugwi chwng logi rikha hwnkhe chini bubagrani imang dakti dakti no chwng fulfill khai mano hinwi kha kao. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe tabuk je chini borom gwnang Sukla omo hai khe je chwngno twi phaimani abono kisa ang clarified khainai. Bo omoni swkangno bo Congress o hai khe join khainai hinwi plan khaimani wngna. Jephuru chini Mandai chini khoroksa takhuk bujagwi bokhorok phatiwi jephuru GB o sokphaikha, aphuru bo hospital naina bagwi thango. Aphuru bo chini Maharajano call khaina hao, chini Maharajano aro twlangna bagwi. Chini Maharaja naina thangkha, phiyaba bo a photo no Maharaja bai selfie rok nalaiwi bo social media post khaikha. Bini post khaimani kaisa reason hwnkhe bo abono chini sir Mebar, chini sir NC songno mokolo twlangwi bono hamya sariwi jahate bo party ni out wngwi automatically bo kubuni party o thanani bini plan tongmani. Phiyaba jephuru chwng central meeting achuk laio, aphuru bo always sao je ang party ni resign rinai, resign rinai hinwi. Phiyaba chwng kha kaya je bo omo hai plan khaino eba chwngno twi omo hai khe problem khiklai rwmani hinwi. Hingkha ang abono sana muchungo, chwng aswk poito chawi bono general secretary hinwi chini leader khoroksa state ni kaham hinwi chwng bono uansugwi tongmani. Phiyaba jephuru bo chwng odino press meet khaiwi bo Congress join khainani sawi ani bumungo kwbangma Congress join khai khaini phirokha. Phiyaba aro kaisa uansukjaknai tongo. Ang tini oro tini Congress join khaimani karon kaisano ang bubagrano o state ni president nugwi eba bo chini dophani samung khlai tongmani nugwino ang o tini Congress join khaio. Jeswk porjonto chini bubagra Congress ni president tongsak, jeswk porjonto chini bubagra chini dophani bagwi saktharwi samung khlai tongsak, ang aswkno chini bubagra bai tongnai eba samung khlai tongnai kubuini bisingtwi. Aboni bagwi chwng kebono hamya salaiya. Tai chini borom gwnang Suklani o je plan khai tongmani, tini bo Phungaisri phai bo teisa social media o bo sak sakno live riwi kabwi rikha, chwngno kebono sayawino. Phiyaba ang abo kunu bono hamya sana thangya, abo bini own decision. Tangwi himale bobo khoroksa bini democratic o politics khai tongma ba bini bo rights tongo, bini muchungtwi khlainani, abo ang kunu blame khaina thangya bono, abo bini own decision. Hingkai tabuk chini joto leaders adini phainai rok, borok je thangphano chwng tei bad baki tongrwkha. Hingke ang tini obono sana muchungo, ang Sukla Noatia ni kok di tini ang teisa IPFT kiphil thangkha hingkai ang tini chini bubagrano dhoka riwi ang kiphil thangma se kwlainai. Aboni bagwi ang bubagrano kunu din dhoka riglak, ang kubui ni bisingtwi bubagra bai ang logi tongwi samung khlainai chini dophani bagwi. Aboni bagwi ang norokno jotono ang nakar sano, puila o inform khaiwi ang tini borom gwnang Sukla ni logi o phaiwi omo hai khe kwchai tongphaimani bagwi. Phiyaba ang norokni jotoni blessings nango, bwskango ang norokni chini dophani bagwi samung khlaithani, chini bubagrano logi rinani bagwi. Tai tabukbo ang chini kormi rokno ano je logi rinai chini Ramchandra Ghat o tabukbo hamjago, ulobo hamjaknai. Ang je samung khaima bongni bagwi ang samung khlainai, omo hai khlaino ang bwskango leadership riwi thangnai.